17 Golaghati constituency ni bisingo kalainai Hirapur joychandra kamini Lt.manmohan debbarma bini chugya angi tongjak NUKHUNGO CHUBACHU yapharika TIPRA MOTHANI ingwe ZONAL chairman Rakesh debbarma ni tifangbai TIPRA MOTHA Hirapur kamini chairman tai vice chairman khobjak thangi o CHUBACHU khwlai 뭐 자가 뭐 타요 tini chubachu khai jaga 동 tini sang Hirapur bisini 3 number ward joychandra kamio pai sok pai jagoro sini takuk korsa bini buka thwimani borok takuk nei ke borok kisa kerei bigra abon bagi kisa borok no sang kisa samung te kisa rang puisa subana ni phelemani tai oro sang chairmanno bo Hirapur bisi belai kheno sang bisingo chairmanno belai kheno remote area o jaga ro naine mani lama holong borong ya bo jaga sini TTADC sini ADC hingga ke pekor jola jorme joinogoni constituency under kalayo tai assembly hingga ke sini oro sini 17 Gulaghati borom gwnang MLA manok debbarma bini area kalayo so tini sini bubagrani twidolmung bai sini borom gwnang MLA borom twidolmung bai ke borong no o area ni jotto sini TIPRA MOTHANI sini oro je leader tongnai rok sini bisini chairman monitoring committee hindi sini primary level ni joto committee sini members rok sing tini phayaro naikika te bono sing tini kha hamya horo subao tini oma haibini o haimya joro tini sing bono kisa logire na ma phaika tamhumla oma hai jora bini nok tong tabu ke bukre ke bini buma ta gine thijak ge bufa tabu recently thika ge cancer bemar manjagai ge bini nok tong tangnai tini asukre serai rok chugin chigunku keba abono wan suwi sing tini borok nok bongni nong sing subanani ma pheli mane o jaga tino chuba jaga habsa man jaga tini oro ani logi oro bisini chairman tongo monitoring committee tongo bisini senior leader tongo TIPRA MOTHANI sini okhil debbarma tongo ga oro ni neta local cook sini jogdish debbarma tongo oro vice chairman tongo ga ke sini youth ni white tape ni sini leaders tongo tai oro te banang ngai sini kirit debbarma borok tini o jaga jotono sohjuk danan bagi borok kha khamjak tini binno khungja om haije kebung mungjung jal phaijak diriman tamula rang puisa krini bagi sini borok om haike kabama jagano om haike dialog kalai dong abun bagi sing nayo jesek mansak boroni logi tongnani amai haime jorao borno kise misa subanani maini afono kabang do khaimiya haipono je kise misa sohjuk darmani abobo haime jora ngake belaino kotorku khaisi rang kisa pun kebang azoro samung kisa seng ya farka jetu borok tabu ketar sai tong ketar ngi tong ngang keba amon bagi borok ni khano kisa pun da seng bujogi mano omaya haime joro borok ni dalai tabu dial jora ke nok tong to kyabu kari kyabu ma bupa handanai je o sangsar punuknai borok se kari kyang ngang keba tai samnole asasinai amai wan sugui seng tini tongi malia ma phailika seng bisini o sini Hirapur bisini joto sini je hado khonti samung khai tongnai sini party ni joto somogra oro tini phailejak kutumlaijak bono sisa khaka jangman bage lega hamesha ja nuni babu bo ba ke thimani sang sakin na godi babu da babu bo au khun da teni ki chang ko mak la ke ta baba thimani bosoro balo bichile balo thaya ko nini babu tabu cancer ngi thitana tini no sabu chubachu khai pekya sajaman sabu khai kaka Rakesh bahai ma to khanang tino ma hakya nini people somoyo je no khairo goi no hamja ge nini nukhuma hamja ge khairo goi nai tini chubachu khai mani bongno tam hamber na musu abono belakin jaja kha belakin hamma so khamon no ni joma kha koisana duijon salama tam kha sai to mani nang tam khai to mani ko ang bo hanyo buino ro yago lo ko thangni hajira thangni hakeno sai ma to sre ra khani ni tinjona gurima sa sela mang ni na ama khira tong ko ni na ama tong ko kuri kya na mo kuri kya ba ko kuri kya ni na ama srang thikya ta na mo pila srang thyu sunga ko kisa ko sam sai man ju kya nga ta bu babu se haike kibi kalam ka ba o para na mong tamo joychandra pa nong ponset ge Hirapur
nini mung mung khe An bu mung ka kwara de do ma. bila ke hamai da